Iawn, wel, croeso chi gyd. Croeso I Stomp y Ganrif. Gan amla, I ni, Tudur Hallam yn enwi gyda llaw, dwi a chrew o fyfyrwyr yn mynd I Tafwyl I adrodd cerddi. Hynny'n cael ei drefnu yn hwylus iawn gan Academi Hywel Teifi. A ni'n hynod falch bod ni'n gallu gwneud rhywbeth tebyg eleni eto, ond wrth gwrs, I ni'n mynd gam ymhellach ac yn cynnal stomp, ac I ni mae hyn yn beth newydd. Dyn erioed wedi cynnal stomp yn Hafwyl, heb sôn am un ar-lein, felly cawn weld, ond diolch I chi am ymuno â ni. Nawr, dwi'n mynd I roi ychydig funudau I bobl ddod at ei gilydd, un pabell rithiol ni, a tra bod ni'n gwneud hynny dwi eisiau adrodd cerdd amserol gobeithio, cerdd o'r enw O'r Cysgodion. Nawr, mae'r gerdd hon yn sôn am brofiad arbennig I ni fel teulu pan o'n i'n byw yn Houston. Nôl yn 2016-17, bethon ni'r cinema I wylio'r ffilm Hidden Figures. Ffilm sy'n dathlu modd mae tair Afro-Americanes yn cyfrannu at gamp NASA yn danfon dyn i'r lleuad. Ac yn y cinema, wel, ro'n ni fel teulu Croenwyn, yno yng nghwmni sawl cenhedlaeth o wragedd Croenddu. A fesul buddigoliaeth fach yn y ffilm, pawb yn curo dwylo. Ac oedd e'n brofiad arbennig I ni I wylio'r ffilm yma. Oedd e'n ddathliad o'r ffaith fod America yn newid, ond angen newid mwy. O'r Cysgodion. Wrth wylio'r ffilm Hidden Figures yn Sugarland, Houston. Yn swildod y cinema, syllwn yn eofn ar y sgrin, a'r dair mor dywyll a chuddiedig â ni. Gwragedd y cysgodion, plant y caethweision, ffigurau coll. Ei gwaith ar ei gliniau yn ei toledau clo, ben arall y ffatri ofod. Rhag iddynt halogi'r lle. Rhag iddynt gredu I America newid, a bod modd I wynion a dion rannu'r un llwy de wrth i'w sgwrsio roi. Credu hynny a wnai'r tair. Credu a sereni, a rhoi ei golau'n allwedd I ni gamu o'r cysgodion, I nef a deiar newydd. I Houston ddi-broblem, lle gall gwraig fathemategol bir, rocedu'r gofod, waith beth yw lliw ei chroen. Iawn, wel, mlaen â ni at y stomp. Dyn ni 7 o feirdd. 7 o feirdd sydd naill ai'n fyfyrwyr yn yr adran neu'n gynfyfyrwyr, a wy'n hynod ddiolchgar I bob un ohonyn nhw am roi o'i talent a'i hamser I gyfansoddi cerddi ar gyfer y stomp yma. Wel, pwy ydyn nhw? Nerys Bowen o Dreorci sy'n fyfyriwr PhD yn yr adran. Huw Chiswell, yr unig un na allai hawlio I fi helpu iddo feithrin ei dalent, gweithio'r modd. Laura Hughes sy'n fyfyriwr ac yn gofidio'n arw beth fydd canlyniad I gradd, fedrai ddim datgelu dim, mae'r bwrdd ar holi'r wrthnos nesaf, ond fyddwn ni ddim yn poeni'n ormodol. Laura. Aneirin Karadog sydd newydd ennill PhD, sgwennu creadigol yn yr adran a llawer o'r cerddi hynny yn ymddangos yn ei gyfrol llafargan. Gewch chi weld y bobl yma gyda llaw yn y man. Gwennan Evans wedyn, fi oedd gyda ni ychydig flynyddoedd yn ôl yn astudio PhD ac yn canolbwyntio ar y nofel, wrth gwrs yn dod ato ni yn nofel wraig brofiadol eisoes ac yn datblygu chrefft gyda Robert Rhys. A wedyn Andrew Teilo, bydd rhai'n holi be mae Hywel wedi bod yn ei wneud dros yr wythnosau diwethaf. Wel, mae wedi bod yn datblygu grefft greadigol. Ar hyn o bryd mae e'n datblygu dalent wrth sgwennu straeon byrion, ond ni wedi llwyddo ei berswadio I sgwennu cerddi ar gyfer heddi. A wedyn Matthew Tucker, Matthew yn actor, newydd orffen cwrs ymarfer dysgu ac yn am gwblhau gradd EMA a sgwennu creadigol gyda ni yr haf hwn. Felly dyna'r beirdd, 7 o feirdd, bydden nhw'n cyflwyno 2 gerdd yr un, a bydd cyfle I chi gan mai stomp yw hyn, bydd cyfle I chi bleidleisio.
felly arhoswch gyda ni os gwelwch yn dda. Bydd na ddwy rownd. Yn y gyntaf, Nerys, Huw, Laura a Neu, a dyn ni wedi priodoli lliw i bob un ohonyn nhw. Pan fyddwch chi'n cael cyfle i bleidleisio, fydd sgrin yn ymddangos yn nodi'r lliwiau, nid enwau'r beirdd fydd yn ymddangos, byddwch chi'n dewis y lliw. Felly, cofiwch y lliwiau, Nerys yw glas, Huw, coch, Laura, gwyrdd neu oren. Bydda yn eich atgoffa chi o'r lliwiau hyn a geith y beirdd hefyd ddangos y lliwiau ar y sgrin. Wedyn, byddwn ni'n dewis enillydd i'r rownd yna. Byddwn ni'n mynd mlaen wedyn i'r ail rownd. Gwennan, Andrew a Matthew sydd yn yr ail rownd. Ac bod yna brifeirdd, ac bod yna ser o fyd darlledu a cherddoriaeth yn ein plith ni, doedd yna ddim detholion. Right? Y werin datws i ni gyd fan hyn, a be ni wedi wneud yw dewis enwau mas o'r het, a fe nes i ffilmio'n hunan yn gwneud hyn, lle bod y beirdd yn meddwl mod i yn ffefrynu. Iawn, felly i ni'n ceisio bod yn deg. Gwennan gyda llaw yw melyn, Andrew yn addas iawn, pink, mae'n gwisgo i gris T pink, fe welwch chi yn y man. Matthew wedyn yw porffor, a byddwn ni'n dewis enillydd o'r rownd yna. Wedyn y drydedd rownd, rownd 1 a 2, bydd enillydd rownd 1 a 2 yn adrodd ail gerdd, byddwn ni'n dewis enillydd a fydd yn ennill stôl a stomp wrth gwrs, nid yr un yma, ond un sydd wedi cael ei chomisiynu a'i pharatoi gan cwmni Pedair Cainc, a ni'n diolch yn fawr iddyn nhw am hynny. Wedyn yr ail rownd derfynol, sef ffeinal yr ail gyfle, ac ar un olwg mae enillydd y rownd yma yn curo mwy o feirdd ac enillydd y rownd gyntaf. Ac eto, byddwch chi pleidleisio ar gyfer yr ail rownd derfynol. A bydd y person hwnnw yn ennill hotel o'r gwyn hwn, Gwenlais, a ynghyd hefyd, a dyma ni, Neithdar hotel o fel. Y naill a'r llall yn cael ei cynhyrchu gan fy ffrind i Paul Davies. Mae Paul yn dweud wrth y beirdd i gyd, dewch draw wedi'r lockdown i weld yn wynllan. A gewch chi hefyd ysgu sut i gynhyrchu mel os hoffech chi. Iawn, felly dyna'r cyfarwyddiadau. Fi'n gobeithio bod pawb yn deall. Byddwn ni yn eich annog chi gynulleidfa i gymryd nodiadau, naill ai yn eich meddwl neu ar bapur, achos efallai bydd hi'n anodd i chi gofio pa mor dda oedd y gerdd gyntaf wedi chi wrando ar y bedwaredd. Iawn, felly yn y drefn honno ewn ni at Nerys yn gyntaf, sef lliw glas, a wedyn na i ddiolch i chi Nerys a wedyn galw ar Huw yn y man. Felly at y rownd gyntaf felly. Iawn, Nerys, os newch chi gynner sain. Diolch Tudur. Limrig sydd gen i ddechrau. Limrig am heddi. Wel, mae Tafwyl yn dod o'r tŷ sy'n dod am manteision lu. Dwi'n aros yn sych ac mae'r cwrw yn wych a does dim cotir i gael pi. Sbala iawn, addas iawn. Well i fi beidio ag ymuno chi a dechrefryd y gwyn, ond dda gweld bod ni yn yr hwyl megis, fel bod yn hafwyl ei hun. Iawn, diolch yn fawr i chi Nerys am gychwyn ar ornest. Huw, wy'n dod ato chi, felly os newch chi gynner sain. Yn iawn. Cerddach, wel gobeithio amserol, oherwydd mae'n hirddydd ha yn ddadleuol, mae rhai yn anghytuno, mae rhai mil tyfori heddi yw'r diwrnod, Alban hefyd. A wedyn, hirddydd ha yw, gwawr hirddydd ha yw teitl yn ngherddi, a mae'n seiliedig ar y gan Summertime. Felly, dyma hi. Hirddydd ha a mae'r bywyd ma'n dawel. Hirddydd ha, mae'r cartre ma'n gell. Hirddydd ha, mae pla ar yr awel. Ond hist faban annwl, mae argol gwell.
Hirddydd ha, mae'r bywyd ma'n dawel. Hirddydd ha, plygwn lun, down yng nghyd. Hirddydd ha, mae tro yn yr awel. Hist fa fan annwl, cliw'r newid byd. Hirddydd ha, maen nhw'n dymchwel y cerflun. Hirddydd ha, mae'r delw ar lawr. Hirddydd ha, dos neb am ei herlun. Hist fa fan annwl, wyle wawr. Diolch yn fawr, Huw. Diolch yn fawr. Cerdd amserol iawn. A sy'n mynd â ni'n nesa at Laura. Laura, os newch chi gyflwyno'ch cerdd os gwelwch yn dda? Diolch Tudur. Cyfansoddais y gerdd hon Portread o Gadair yn ymateb i dragedi o ddiffyg cydnabyddiaeth a gwerthfawrogiad y genhedlaeth hon a'r genhedlaeth nesaf tuag at grefft a dawn llenorion a beirddin cenedl. Yn enwedig y llenorion i'r beirdd Cymraeg sy'n sgwennu'n ddirgel yn ei stydis a byth yn cyhoeddi ei gweithiau. Dyma gerdd i gyd nabod hwy. Felly dyma hi Portread o Gadair. Yno mai wrth dy ddesg, yn drwm dan alar, yn llonyddwch dir ti. Cil edrycha dros nodiadau drafft terfynol dy gyfansoddiad ola. Hiraetha am dy gwmni ei breichiau agored yn barod i'ch gyfleidio. Breuddwydia am gynnal dy bwysau trwm eto i'r oriau man. Ond ni ddaw sŵn dy sliperi i'r stydi, dim ond esgidiau trwm y teulu plant y gefnder, yn holi, now what can we throw, and what can we sell? Ac wrth deimlo'i llawn oer arnaf, yn hen roegiadau fy lledr treuledig, clywaf y shredder yn llyncu dy nofel, a gwn mae'r sgip yw fy nhyngiad i. Wel, tair cerdd amrywiol yn barod yn yr ornest yma. Cerdd bwerus iawn, a dwi ddim yn meddwl bod hwnna'n heiddi munud sgip, ond cerdd arbennig o dda. Iawn, ond at yr olaf yn yr ornest yma, sef Aneirin. Oren yw dy liw di, a mi'n credu bod ti'n gwisgo'r lliw. Felly, ata ti Aneirin. Diolch. Ti hwnt i'r sgrin. Deithom trwy'r meidwyo mawr i ddeall mwy am set design. Rydyn ni'n arbenigwyr Zoom yn awr, hyd yn oed tycu a nain. Aeth rhai beirdd digywilydd i hysbysebu eu cyfrolau, tra'n darlledu yn dragywydd neu'n stompio ar ei penole. Ac mae rhai darlledwyr newyddion fel Huw Edwards yn hen lawiau, gan wybod y cuddio'r ddesg bob dim wrth ddawnsio ar ddibyn canllawiau. Ond sylwais taw'r mwyaf cyfrwys wrth greu ei gefndirol fontage yw'r hybarch fonwr teg a ffein, y trigarog Nigel Farage. Cant fe gadwa Nigel go iawn o'r golwg tu hwnt i'r sgrin. Ac felly ar Sky News pan fydd e'n rantio'n henw'r blin, megis tangnefeddwyr Waldo, y rai sydd tu hwnt i gliw, mae Nigel yn cadw i snowflakery yn damn well hidden and out of view. Pe gwyddent y gwir byddai gefnogwyr yn poeri iard of English ale, o ddysgu fod ei hanwyl Nigel mor egwyddorol a Dafydd Ale. Yr hyn a ddengys Nigel i'r byd yw'r allor o fawl i Michel Barnier, na'r cyflenwad o golir, gammon pink a ddaw gan laboratoire Garnier. Ni chaiff yr un enaid byw trwy Zoom na Skype weld ei arej. Cant fyna mae adroddiadau ysgol y disgybl Nigel Farage. Ni welwch chwaith fod to y tŷ yn frith o baneli solar, na chwaith fod ganddo nac am bobi flapjacks granola. Rhaid iddo hefyd guddio'i hoffter o fwyta Celsig Almeinig. They bring out the worst of me, yw ei farn am Celsig Prydeinig. Oes, mae mwy Farage na'r hyn a welir yn syth tu ôl iddo. Ond rhag i chi gwed Frexitaidd ymglasglu i'w gyhyddo, cofiwch taw dyna natur ffasgwyr, tyff ei hosgo. Pan ddor gwir mas amdanynt, fe eisteddant yn afrosgo. Fel albatros bod ler, yn ddi-urddas hebledi a denydd, tu hwnt i'w sgrin, nid yw ond dyn, sydd â rhyw fath o ymenydd. Wel, o'n i ddim yw Farage yn ein gwylio ni, ond yn sicr nes i fwynhau'r gerdd honno fel y tair arall.
Ond nid Meirin ydw i, diolch byth, yn yw nid fi sy'n pia penderfynu pa gerdd sy'n ennill y rownd hon. Nawr bydd Sioned Williams, sy'n wrth gwrs wedi trefnu hyn i gyd, fe welwch chi ar y sgrin, dwi'n chi gweld sgrin Paul 1, glas, coch, gwyrdd ac oren. A mae cyfle chi bleidleisio nawr dros eich hoff gerdd. Wn i ddim yw'r beirdd. Ych chi'n gweld y Paul feirdd? O, reit, felly does dim cuddio o gwbl. Mae yna bleidlais dros bawb, bob un gerdd yn ennill pleidlais. Wn i ddim Sioned os oes na derfyn amser ar hyn. A fi'n credu gallwn ni ddweud bod ni wedi gorffen, mae glas dal yn codi, bod ni'n gorffen pleidleisio mewn 5 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1, a dyna ni. Ac ar sail y bleidlais, dwi'n dweud mai oren sy'n fuddigol, sef cerdd Aneirin. Felly, llongyfarchiadau Aneirin, ond feirdd eraill na digolonwch byddwch chi'n mynd drwodd i'r ail rownd derfynol. A fel y dwedes i, ar un llaw, mae mwy o gamp yn perthyn i ennill yr ail rownd derfynol achos chi'n curo mwy o feirdd. Felly, pidwch â digoloni. Ond, o'n i ddim beth sy'n digwydd os dwi'n gwasgu share result, ond na i adael hwnna i Sioned, right? Achos dwi ddim yn deall yr elfen dechnegol honno. Ewn ni ymlaen, felly diolch feirdd y rownd gyntaf, ewn ni ymlaen at yr ail rownd. Diolch chi ymlacio am funud, sef yr ail rownd Gwennan, a lliw Gwennan yw Melyn, Andrew, Pink, Matthew, Porffor. A Gwennan fydd yn mynd gyntaf. Felly os wneud i gynner sain tra mod i'n diffodd y sain fan hyn a bant â ni. Diolch Gwennan. Diolch Tudur. Wel, o'n i ddim yn siŵr os byddwn ni'n gallu cymryd rhan heddi achos mae dy fi fabi go ifanc. Felly mae'r gerdd fi wedi sgwennu, cerdd ysgafn i wi ynglyn â profiad mor wahanol yw cael yr ail fabi o gymharu a cael y cynta. Dod yn ail. Fe ddoed i i'r byd a chyn cael rhin wen fe gei di dy wisgo mewn baby grow hen, sy'n llwyd ac yn boblu ac arno sawl staen. Mae mam a dad wedi gwneud hyn o'r blaen. Ti'n cyrraedd y tŷ, does dim balŵn, dim ond anibendod a phlentyn llawn sŵn sy'n tynnu dy glistiau a chrafu dy groen ac yn meddwl dy fod ti yn ddim byd ond poen. Cei enw, oce, ond nid yr un gore, be fydd dy rieni yn bryn o syniadau. Ac mae hi yn bosib y byddi di'n un cyn i rywun drafferthu i dynnu dy lun. Paid disgwyl cael parti na chacen ben blwydd. Mae mami a dadi just moyn bywyd rhwydd. Cei garden, o bosib, os naeth rhywun gofio, tra'n gwylio'th frawd mawr yn cael ei wersnofio. Y plentyn cyntaf bob amser yw'r ffefryn. Mae hyn yn ffaith, man a man i ti dderbyn. Rydyn ni'n gwybod hyn oll, a dyma i ti pam. Babis rhif 2 yw dy dad ac dy fam. Wel, diolch yn fawr smala iawn, a dwi hefyd yn ail blentyn ac yn cydyndeimlo'n fawr ar profiad a sy'n cael ei fynegu yn y gerdd, a dyn ni drio blant, a wi chi clywed bedo nawr draw yn Ffogastell yn dweud amen, amen, yn ail blentyn hefyd. Iawn, diolch yn fawr. Lan at Andrew yn awr yn y pink, at dy gyfraniad di os wedi gynner sain. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti Tudur. Wel, i fi'n sôn am rhywbeth sydd wedi meddiannu lot gormod o'n amser i yn y blynyddoedd diweddar yma. Rhywbeth sy'n ynghorddio achos bod fi'n ymwneud cyment ag a fi wedi trial tynnu'n hunan nôl o'r peth, ond dyma'n nghyfle i siarad amdano fe ac enw'r gerdd yw Twitter. Mewn lladrad na fi ei fath eriod, dygwyd y trydar o nythau'r coed, yw roi ar waith dicter dyn, digidol arf yr enaid blin. Cleren lwyd ar forddwyd byd, llwyfan loerig lloffwr llyd, carthbwlch creulon clecs a chrawn, dyma doilet dyn go iawn. Cawn dynnu blew a gosod stamp, yn hunan dybus benni gamp, ond gwawr a ddaw ar eiriau ffôl, pan fydd rhy hwyr yw tynnu nôl.
Cyffesaf i mi daflu gair neu ddau neu dri i gorddi'r pair, ond ni ddylwn farnu'r reini si yn union yr un fath â mi. Mae tenant toethgar y tŷ gwyn yn cythru cwrs y byd fel hyn, un fawd ar sgrin yn clicio'n groch, a'r llall ar ben y botwm coch. Pan eif y dwymin hon o'r tir, a heiwyr hallt yr hylltra sir yn gorwedd dan lathenni llaeth, dychwyl ar adar at ei gwaith. Wel, da iawn Andrew. Ambell elfen grafog, berniadaeth amlwg ar Trump, a yn cysylltu mae'r trydar, mae'r sŵn, byth a beinydd yn ein clustau ni o hyd. Wy'n credu bod y beirdd i gyd yn drydarwyr o bosib. Dwi'n enaid pryn gan mod i ddim yn perthyn i'r byd hwnnw ar hyn o bryd. Iawn, diolch yn fawr. Dwy gerdd at yr ola yn yr ornest, sef cerdd Matthew a lliw Porffor. Iawn, mysio ti gynner sain. Diolch Matthew. Gret. Wel, mae'r oedi yma sydd wedi bod yn ein bywydau wedi fy ngalluogi i edrych nôl ar fy mywyd a profiadau erbyn hyn. Ac un peth o'n i wastad yn edrych mlaen at dros wyliau'r haf oedd mynd i bigo mwyar lawr yng ngheuau ger yr hendi gyda nhad cu ers talwm. Felly cerdd sydd gen i at yr achlysur yna oedd fynd ati bigo mwyar gyda dy cu. Felly os a fi at y gerdd fan hyn. Mwyar. Gwisgem yr heilwen amdanom ni'n dau, fel hen bar wrth overalls piws. Cyn stroffaglu i dynnu'n welis am ein traed a rwber yn brandio i flas ar gledrau ein dwylo. Anelem at y ceiau corsiog dros y rheilffordd a red fel gwythien trwy eu canol, a ffon yn guriad calon ar hyd y daith hergiog wrth i mi ddartio fel gwenynnen wrth gwmpas. Ac yno y byddit wedyn, fel capten yn hel ei drysor, yn taflu dy hun i galon y llwyni, lle safai'r emau dion yn cramangau'r draen. Chwipit y draen gan ei dal yn wislon ar lawr, ac ildiant ei gemau i ti ei plicio o'i gafael a'i taflu'n awchus i gist y golender. Crwydrem y maith tua'r ceiau pellaf, lle roedd y llwyni heiliaf yn rhannu cyfoeth, cyn ymlwybro adre a'n bodiau fel darnau glo, a minnau'n gwisgo mynlliw o borffor crand. Diolch. Wel, diolch yn fawr ti Matthew. Yr unig far dwi'n meddwl i ddod â lliw, y lliw sydd wedi cael ei briodoli iddo fe, i fewn i'r gerdd. Wni ddim ydy hynny mynd i ennill marciau. Na i atgoffa chi o'r lliwiau gyntaf i gyd wrth i ni ystyried pleidleisio nawr, okay? Gwennan yw melyn, y gerdd am fod yn ail fabi. Andrew yw pinc, y gerdd am trydar, a wedyn Matthew yw porffor, yn sôn am y profiad o bigo mwyar. Iawn, a na i aros y tro yma i Sioned ddweud wrthoi pryd mae'r pleidleisio ar ben. Felly Gwennan oedd melyn, yw melyn, Andrew yw pinc, Matthew yw porffor. Iawn? A dwi'n mynd i aros ychydig, wy'n deall yn ni'n dysgu wrth i ni fynd yn ein blaen. Mae angen i mi atgoffa bobl o'r lliwiau yn amlach a rhoi digon amser i bawb bleidleisio. Felly newn ni aros am y tro, yn aros i Sioned ddweud wrthoi pryd fydd y bleidlais wedi cael. Tra bod ni'n aros i hynny ddigwydd, na i adrodd englyn sydd ar y botel win. Un gwyn i adfywio'r geg, a'i olau i'r galon yn rhedeg. Daw a byw had bob adeg, ar blasu fel dathlu'n deg. Mae sawl un yn gofyn a yw'r gwyn cystal ar englyn, ac fel lluniwr yr englyn, fe allai ddweud bod y gwyn yn well. Felly, iawn, mae'r pôl yn cau yn awr.
Felly, diolch yn fawr i'r beirdd. Dwi chi gweld y canlyniad. A ni gallu gweld o melyn sy'n fuddigol fan'na. Felly, Gwennan bydd yn mynd trwyddo i'r rownd derfynol gyntaf. Iawn? Felly, Aneirin a Gwennan fydd yn mynd trwyddo i'r rownd derfynol gyntaf. A wedyn, y 5 bardd arall drwodd i'r ail rownd derfynol. A dwi'n cadw dweud hyn, mae'n fwy o gamp mewn ffordd i ennill yr ail rownd. Ond, reit, dwi'n mynd i roi chydig o amser i'r beirdd yn baratoi, cyfle iddyn nhw fynd i gael paned o de, o'n i ddim ydyn nhw eisiau sgrechian tu allan, paratoi lleisiau ar gyfer yr ail rownd. Ac yn y cyfamser, na i adrodd cerdd arall sy'n sôn am y profiad ni yn Houston yn byw mewn ardal amyddiwylliannol o'r ddinas sef Sugarland. Yr gerdd yma yn sôn am brofiad y plant o fynychu ysgolion lleol, lle yn sicr oedden nhw yn y lleiafrif gwyn. Ar ôl i fydd cyntaf yn yr ysgol, oedd Garan wedi sylweddoli yn y dosbarth, taw fe oedd yr unig fachgen croenwyn. Just sylweddoli hynny am y tro gyntaf, heb fod yn y fath sefyllfa o'r blaen. A dyma fe'n gofyn wedyn i'w chwaer Edwy, sut rhaid dy ffrindiau di? Wel, neis, meddai. Hynny yw yn gwbl anymwybodol, mae hi oedd yr unig ferch groenwyn yn y dosbarth. Ac felly mae'r gerdd yn sôn am y profiad hwn. Mae yna ambell gyfeiriad felly dylwn ni esbonio fiesta, wel enw archfarchnad fawr sy'n enwog am falle fwydydd Mecsicanaidd ac mae pawb yn mynd i fiesta ond yn enwog falle am berthynas gyda'r gymuned Latino. A wedyn y San Patricios catrawd o filwyr Gweddelig wnaeth benderfynu gadael byddin America a gymuno byddin Mecsico oedden nhw. A ni'n teimlo rhyw berthynas agos iawn at y gymuned aml ddiwylliannol ro'n ni'n byw ynddi yn Sugarland. Felly i Edwy ar ddydd Martin Luther King, Sugarland, Houston. O gwyn dy fyd, nid wyt ti'n ei deimlo, ni chwilir un wyneb am gip ohono, y bwgan gwyllt ynghell ei meddyliau sy'n prynu gwn ac sy'n codi muriau. Ar fws, ni sylwi mae ni yw'r gwynion. Ni weli Latinos, Asiaid, Dion. Draw yn fiesta ar San Patricios, ymgolli yn speis y Mexicanos. Am ryliw dy fyd, ferch wen yr ysgol, a phawb a neb yn union wahanol. Mor bert ar ardra, mor glen a sami, dy ffrindiau llywddall a dim i'w ofni. Ar mis Ionawr hwn, cei fewr breuddwydio, yn rhydd o afael ei bwganeiddio. Iawn, dwi'n gweld bod y beirdd yn ôl, ac felly dyn ni'n mynd at y drydedd rownd, sef y rownd rhwng Aneirin a lliw Aneirin, gofiwch chi yw oren, ac mae'n cadw'r lliw hwnnw, a wedyn Gwennan, mae'n fachlyd hardd yma yw melyn. Felly oren yn erbyn melyn. Aneirin a Gwennan. A fel enillydd y rownd gyntaf, Aneirin, gei di fynd gyntaf, sy'n hynny'n iawn? OK? Iawn. Diolch yn fawr. Cywydd sydd â fi am adar, mae drydar wedi cael ei grybwyll yn barod, a ni wedi sylwi ar adar falle yn uwch ac yn ymlycach yn ein bywydau ni. Wel, stori wir yw hon, llynedd, 2 blynedd nôl erbyn hyn, fe sefydlodd Robin Goch nyth yn siedi yng nghanol yn offer DIY am bo fi ddim yn DIY-wr. Robin Goch arbennig iawn. Nid yw her byd DIY macho'n fy nhanio unau, i deud o offer da laweroedd ddod gan Lora. Nid DIY yw mi di, nid teirawr wrth i'n torri coed mewn i onglau cadarn, na weldio oes fesul darn sbar yw fy syniad o sport, fy nghywydd yw fy nghohort.
Ond wyf wr da, wyf wawr dydd, yn grafo gowr i fydd i sandio res a sŵn ril a ganau a law gynnil. Mi a harthiais a morthwyl, tolciais a honais gael hwyl. Ond bian fy'r cyfannu, a tholc ar ôl tolc drwy'r tîn, gyrru raig i hir regi yn hwyr yn os arna i. Es i fyfyrio fel sant, ar sgriws a segur asant. Ni welwyd fyth ap gwilym, a rhai hardd yn moli rym o'i weled yn morthwylion soled rhyw glicied neu glo. Iologwch, ni logau e beiriant i gloddio'r bore, nid driliwr tudur aled. Waldo siwr, ni weldiau shed, ni welir tudur dylan, yn sandio cyn gweithio i gan, na hopwood yn troi'r scraper yn llais bardd drwy'r stafell sbar. Yn sir gar y sair geiriau, yn y dweud mae'r DIY. Ond daeth o'r ardd un bardd bach a muscles cryn rymusach na finnau, mair o fenyw. Ymhlu y fam, am le i fyw a rhoi hyd, chwilio'r ydoedd, robin goch arbennig oedd. Daeth dan fy nhrwyn, o'r llwyni, i osod nith yn ein shed ni yn bensau'r craff di-bensil a droes rhwng sandar a dril, nythfan, drigfan, gerigfawr, sagrada, familia mawr, creu Taj Mahal o balas, drwy geli hardd dyrau glas, mapio ai dawn bompidw, heb wariant i gael bwrw rhwng miriau ei hwyau hi i gynnal gwirth y geni. Ni sylwem ar ei seilwaith, yn rhawr gan a'i mlaen ar gwaith o ddydd i ddydd, cododd hi o'r seddwaith o gair sydd hi. Yn y shed, rhyw fis wedyn, yn sŵn dewr i synnu dîm, clywsom drydar radar iach a rhain yn hif o groeniach, yn llawn tweet rhwng ein tools, yn gordiau rhwng segirdwls. Cana fawl i'r ceina fi'n, y dewraf o bob deryn a chywydd rof i'w chywion yn welydd saff, gledd o sôn yn llawn o'i dawn DIY, y ddawn am swynodd innau. Iawn, dwi'n gweld y cydfeirdd yn cymeradwyo, ond wrth gwrs bod nhw gyd yn ddistaw. Felly wy'n gobeithio bod y cywydd hwnnw wedi plesio yn derbyn cymeradwyaeth yma. Nawr, Gwennan, ato ti, lliw melyn, neu cofiwch chi yw oren. Felly Gwennan, yr ail gerdd a'r gerdd ola yn y rown derfynol gyntaf hon. Diolch. Diolch Tudur. Wel, pan o'n i yn astudio am y noethuriaeth i'n Prifysgol Abertawe, o'n i'n neud rhywfaint o'n waith i mewn gwahanol gaffis. Felly, cerdd am awyrgylch mewn caffi yw hon. Cerdd nes i sgwennu'r adeg yma llynedd, ond o'i darllen i lenni, mae'n cymryd ystyr wahanol. Caffi. Wrth brwsio'r llawr a sychu'r fordydd, mae hi'n dal i ddisgwyl smic ei ffôn dros glincian y mygiau. Mae e'n diweddaru i fi'n ddiwyd nes bod briwsio neu dost yn tasgu. Mae na ddain pysgota am sgwrs yng ngwaelod ei cappuccinos, a phensiy'n wraig sy'n gweld bai ar ei sgonen. Edrychwch ar y babi sy'n gwgu ar bawb, gan gynnwys y dyn sy'n magu mwg gwag, gan nad yw'n moyn mynd siathre. Ac mae na ferch yn y gornel yn cysgodi tu ôl i ddalen wag, a fyddai wrth i bodd yn cael brwsio'r llawr a sychu'r fordydd. Hyn i gyd rhwng brecwast a chinio, un bore braf y mis Mai. Gwych, eto mi'n gweld y gymeradwyaeth, a mi'n gobeithio bod chi adre neu yn eich gerddi ble bynnag i chi yn mwynhau'r cerddi yma hefyd, cymaint ar beirdd o mlaen i ar y sgrin. Felly, dyna ddwy gerdd y ffeinal. Cofiwch, mae dim ond 2 liw. Right? Bydd y lliwiau gyd yn ymddangos ar y sgrin, right? Ond plis pleidleisiwch naill ai dros cerdd Aneirin sef oren, neu dros cerdd Gwennan sef melyn. Felly rhwng oren a melyn y mae'r dewis. Peidiwch dewis y lliwiau eraill, dim ond melyn a goren yw'r dewis, ac mae'n agos, a na i aros i Sioned ddweud wrthoi pryd y mae'r pleidleisio ar ben. Felly rhwng melyn a goren yw hi.
Iawn. Chydig, mae rhywun wedi pleidleisio dros gwyrdd. Felly Laura, mae siawns newch chi ennill. Ond newn ni, wedyn ni 10 eiliad arall. 10 eiliad arall, rhag ofn eich bod chi'n pendroni, ac yn ddim yn siŵr beth o'n wneud o'r llinell waldio siŵr neu weldiau shed, a'i honno yw llinell fwyaf barddoniaeth Gymraeg. Falle bod chi dal yn pendroni. Felly newn ni aros rhyw funud, rhyw eiliad, cyn bod Sioned yn dweud, OK, mae'r ben Melin, Gwennan, sy'n mynd â hi yn y rownd derfynol gyntaf. Felly, llongyfarchiadau mawr i ti Gwennan. Yr holl amser na dreulio di yn y caffi wedi dwy'n ffrwyth. Ti fydd yn ennill stôl y stomp. Fel ddwedes i, dyma'r unig stôl sgen i. Mae gen i record 100% mewn stomps, a dwi ddim byth am bryglu'r record. Felly fyddai fyth yn cymryd rhan mewn stomp arall, yn mynd brawd iawn o'r stôl yma, ac felly diolch i gwmni Pedair Cainc am dderbyn comisiwn ac yn baratoi stôl, a bydd y stôl yn cael ei ffostio ato ti, Gwennan, maes o law. Right? O'n i baid o bod ti am aros a chasglu'r beth dy hun. Felly llongyfarchiadau i Gwennan, dyna enillydd y rownd derfynol gyntaf ni. Byddwn ni'n mynd mlaen yn awr at yr ail rownd, ac yn y rownd yma cyfle ni glywed y beirdd yma o'r newydd Nerys, sef glas, Huw, sef coch, Laura, sef gwyrdd, jyst un drydydd yn y rownd diwetha, Laura, heb gymryd rhan, Andrew, sef pink, a Matthew, sef porffor. Felly, heb fwy o'r ymadroddi, gewn ni fynd yn y drefn honno, os gwelwch yn dda, a Nerys felly yn gyntaf. Diolch Nerys, byddai ti gynner sain. Diolch. Cerdd o'r enw Clust Mochyn, Traed Moch. Os nad wyt ti erioed wedi clymu dy gareau mewn cwmwl na gwrando ar lysiau côr meibion, efallai na wyddos ti am y pedewau maglu sydd rhwng pob cornel yn y busnes Cymraeg yma. Iaith y nefoedd maent yn ei galw hi, ond, gofynnaf i chi, siwt ddiw fyddai'n creu ffordd mor greulon o wneud i fi ddweud y dyddiad. Ceisiais i rannu dyddiad penblwydd ffrind, tasg weddol syml i ddysgwraig alluog fel mae fi. Ar y cyntaf ar 20, wynebau gwag. Ail gais, 20 dryswch llwyr. Trydydd cais, 21 fed, dim byd. A finne ar fy'n boddi mewn pwll o chwys, a fy wyneb yn goch, a fy anadl yn fas, daeth yr ergyd fwyaf creulon i ddysgwraig, ergyd a chwalodd fy hunan hyder i'n deilchion, ergyd a wnaeth i fi ddifaru dechrau dysgu Cymraeg. Do you want to just say it in English? Gorau oll nad y 31st o ddesbo. Byddai'r byd a'i betis fod wedi bod yn chwerthin am fy mhenni. Diolch yn fawr. Ac eto wy'n gweld dy gydfeirdd yn dy gymeradwyo di. Mae'r dyddiad yma'n gallu bod yn llon ceg, ond un o. Iawn, Huw, ato ti, lliw coch, gofiwch chi, a dy ail gerdd os gwylio'n dda. Yn iawn, mae hon yn, gyda llaw, dyma fy lliw ysgol het hefyd, jyst o gofn. A mae hon yn seledig ar, yn cofnodi Teifi Marfao sy'n ym Mhortiwgal yn agos at y ffin gyda Sbaen, a mae dy fi gender oedd yn arfer byw nhw, ffarm dy fe yn yr ardal, reit mas yng nghefn gwlad. A yn y dre gyfagos, ges i dorri'n wallt, a wedyn rhyw hanes ail ymweliad yw hwn mewn ffordd ar ardal. A gymgais i ail ymweld â'r barbwr hefyd, nad oedd yn bosib am resymau neith y gerdd ddatgelu yn y man. Oce, co hi. Y barbwr anfeidrol.
A ten farbwr am grop yn Marfaw. Trodd y dyn yn blentyn eto yn amneidio o'r gader leder, a'r torrwr myd yn gwylo, nes torri gair, a dwy iaith mewn drych yn cydio doi, y Gymraeg a'i famiaeth yntau. Mi wybiodd ar hyd fy wyneb ei lafn yn crymanu nghen, heb oedi, heb amau grefft uwch bont trafferthus fy ngwefus, y pont fi'n boindod eriod. Mewn enid rannodd I gyfrinach fach am I, mewn gwasgfa dywel rhwng bys a bawd, a dyna fy nefod hyd heddi. Flynyddodd wedyn, ar daith I Marfaw, bym yno eto, am bryd drachefn ar dorri barf mewn gwres braf. Wrth ynesu at y sgwâr cyfarwydd, canfod ffenest yr henwr, yn wag, heb I chader. Ond yn y drych dragywydd yma'r barbwr, uwch fy masyn yng Nghaerdydd, a mynen I gyfarch beunydd rhwng bys a bawd, wrth drafod y dyffryn lletwydd. Da iawn, da iawn. Na I ymatal rhag dweud i'n byd, ond yn hytrach gwadd Laura I adrodd I hael gerdd. Atoch chi, Laura. Diolch. Wel, cyfansoddes y gerdd hon, Ping, yn ymateb i'n sefyllfa torgalonus ni heddiw o bwysau safleoedd cymdeithasol ar bobl ifanc. Mae salwch meddwl a chwilio am sicrwydd y ffrwyth pedredig yma sy'n un o sgil effeithiau un o chwyldroadau mwyaf ein byd ni sydd datblygiad y we wrth gwrs. Felly dyma hi Ping. Ping, melodi'r genhedlaeth. Ping y felltith fodern. Ping o'n gorfaledda, like Grif 58. Amheia, cwestiynau, a ddaw mwy. Goleiau gwedd yn fflach y negeseuon helaeth, a hithau'n hela ffrindiau dieithr diben draw yn rannu giff ond byth yn ysgwyd llaw. Llythrau byseri fyny ar hyd y sgrin ac yfar Gwenwyn, y merched prydferth, tenau, perffaith. Byddai fyth yn ddigon da Sibryda. Sylla ar wirionedd y drych. Salw, hyll, amherffaith. Cymyla ei meddwl yn fil o leisiau, a mae ganfed tro gosodau thraed crynedig ar y clorian, chwyda, llewyga, a lled ddeffro ar lawr ei ystafell molchi wrth glywed Ping. Wel, eto wi'n ffeindio fy hun yn difaru nad ydw i'n feiryn ac yn cael dweud rhywbeth am y cerddi hyn, ond chi gynulleidfa, nad ydw i'n eich gweld chi gynulleidfa sydd I ddewis pa gerdd fydd yn ennill yr ornest yma. Yna ddwy yn weddill, Andrew, Pink, at y ti nesa, os gwylio'n dda. Diolch yn fawr Tudur. Wel, fel sawl un yr un oedran a fi, ni'n cyrraedd rhyw oedran lle ni'n mynd I wneud pethau fel hwylo ache. A fel rhywun sydd wedi byw yn yr ardal yma eriod, dwi byth wedi symud o yma ond am ryw gyfnodau byr ar y tro. Nes I loffi am hanes yn heili a darganfod bod yna genedlaethau diben draw bron y bod yn perthyn I ardal Gwynfe ymryniau mynyddoedd di. Ac mae be ddysges I amdani nhw wedi newid y ffordd I fi'n edrych ar y tirlun o bod yn hyn-dadau I gyd wedi byw am flynyddau hir yma. Wedyn ni enw'r gerdd yw llwybrau. I'w gweld ar lethrau'r trichrig, y mae hen lwybrau defod y tylwyth a fi. Corachod cryn-tachlyd yn addwyd o galchfain trwy'r gwcw ac a loffwyd fel llys o blith cen y garn goch. Rwy'n I gweld, ar ei ffordd i'r cwrdd yn wargrwm dan waith, ac yn treulio a'i trad wrth dramwyo môr o feddrodau a carneddau, hyd nes I bod yn ro. Arferent hogi ei crymanau ar furiau gerwyn y fynwent, a'i gwreichion ar yr ithfaen yn uffern ym mhorth Jerusalem. Maent yn gorffwys yn awr, mewn corlan ddifancoll a choflaid gwan cysgod Cerdinen,
yn ei cadw rhag oeri'n llwyr yng nghof neb. Wel, eto mae'n anodd ymatal. Rai fi wedi hyn, mae safon y cerddi yma yn uchel iawn, a mae'n bleser cael eu clywed nhw, ond mae'n codi awydd arno i weld nhw eto, a falle ddylen ni fel adran feddwl am hynny, sut gallwn ni gyflwyno'r cerddi yma, falle ar ein gwefan ni, ond mwy am hynny yn y man. Am y tro, mae yna un yn weddill yn yr ornest, sef Matthew, lliw porffor. Fe fyddai'n eich atgoffa chi gyd o destun y cerddi, lliwiau'r beirdd cyn i ni bedleisio. Un ar ôl cerdd ola ein stomp. Diolch Tudur. Rhywbeth dwi wedi bod yn gwneud dros y cyfnod clo yma yw cynnal gwersi yn fyw ar Facebook i ddechreuwyr i ddysgu'r Gymraeg. Felly, cerdd sydd gen i a ysgrifennus i llynedd cywydd bach i gyfarch disgybl ar y pryd o'r enw Adam Williams. Oedd y cyntaf i ennill medal goffa Bobby Jones i ddysgwyr blwyddyn 10 i 19 oed yn Eisteddfod yr Urdd Caerdydd llynedd. Ond mi'n credu erbyn hyn, wrth cynnal y gwersi yma, mae'r cywydd wedi agor i fyny i ddysgwyr i gyd, ac mae yna dinc i'r dysgwyr yn y cywydd yma. Felly, y Gymraeg, marw yw hi. Y Gymraeg, marw yw hi, nid yw hyn ond ddadeni. Dir draw i Abertawe, yn dan rhyd hewlydd y de. Hwyrach y gwyr sy'n daros, a holl liwiau'r bai heb os. Bydd ddwy iaith i dy daith di, der a stori. Ti yw'r iaith uwch y treithau, ti yw mir ein bir hoff bai. Wyt barod, wyt warchodwr, wyt yn deirn, wyt un o dwr. Wyt yn bryn, wyt un a bri, yn ôl i bobl fel Bobby. Y gwir yw, nad dysgwr wyt, na Adam, medrwr y dwyt. Diolch. Wel, gwych. Cerdd addas iawn i orffen ein stomp ni. Nawr, mae yna 5 o gerddi. Na i geisio helpu chi gofio pwy yw pwy wrth i ni feddwl am bledleisio. Nerys i lliw hiw glas. Cerdd am clust mochyn, traed moch, am y profiad o geisio ddweudyddiadau yn y Gymraeg. Nerys glas, hiw wedyn coch, sôn am y barbwr anfeidrol yn Morfao, Portugal, sy'n bellach yng Nghaerdydd. Lora wedyn gwyrdd yn sôn am ping y ffôn yn ymyrryd ar brofiadau pobl ifanc heddi. Andrew, pink, llwybrau ar lethre'r trychreg. Wedyn Matthew, porffor, yn sôn am medrwr wyt ti. Hynny yw, y rhai sy'n dysgu'r Gymraeg, maen nhw yn medru'r iaith. Hynny ar hyd y ganrif wedi bod yn brofiad gwych i ni fel staff yn Adran y Gymraeg, gweld pobl yn dysgu'r iaith ac yn medru'r iaith. Wrth gwrs, tra bod chi yn pleidleisio, neu eich atgoffa chi eto nerys, glas, clust mochyn, traed moch, hiw, coch, y barbwr anfeidrol, Lora, gwyrdd, ping, Andrew, pink, llwybrau, Matthew, porffor, y gerdd am ddechreuwyr yn medru'r Gymraeg. Iawn, a fi'n gweld ambell sylw wedi'n nghyrraedd i eraill yn y gynulleidfa yn dymuno gweld y cerddi. Felly, feirdd, fe fyddai'n cysylltu â chi i holi am ganiatad a fyddech chi'n barod i ni rannu y cerddi ar ffurf brint, falle ar wefan yr adran. Ond mwy yn hynny yn y man, yn sicr mae'n codi awydd yno i a sawl un arall i gael gweld y cerddi, clywed y cerddi yn eto. Wrth gwrs, bydd modd gwrando ar y stomp yma eto. Newn ni siŵr bod modd gwneud hynny ar y we. Iawn, felly chydig o funudau. Mae'n dda gweld bod neb wedi pleidleisio dros melyn ac oren. Lle bod Gwennan yn ennill y 2 rownd. Right, felly mae pawb wedi pleidleisio'n gywir. Wedyn ni bod 10 eiliad yn weddill.
Ar hyn o bryd, gwyrdd sydd ar y blaen ar hyn o bryd, ond mae pinc yn dyn iawn ar ei hôl hi. Felly mae rhwng Laura ac Andrew ar hyn o bryd. Andrew, ti eisiau ffono teulu? Ca rhywun arall i bleidleisio? Felly mae'n aros i siwrd, oce, ni'n cau fawr ddim ynddi, ond mae'n bleser gen i. Laura, peth bynnag fydd dy radd di yn yr haf. Gelli di ddweud fod ti wedi ennill yr ail rownd a chiro'r nifer o feirdd yn Stomp y Ganrif. Felly mae'n credu bod e'n addas iawn bod un o is-raddedigion presennol Adran y Gymraeg yn mynd â hi ac yn ennill gornes ola'r Stomp. Felly, gyfeillion, diolch i chi am diwnio i fewn. Ar un adeg, oedd na dros 60 o bobl yn gwrando ar hyn, falle bod na fwy erbyn hyn, o'n i ddim. Felly, diolch i chi am ymuno ni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Mae'n diolch i hefyd i Pedair Cainc, i Gwyn Gwenlais, a Mel Neithdar Nel, a hefyd i Academi Hywel Teifi am drefnu'r sesiwn, i Tafwyl am gynnal yr wyl, ac i'r beirdd wrth gwrs am roi o'i hamser, roi o'i talent am gyfrannu i cerddi heddi. Felly diolch yn fawr gyfeillion, hwyl am y tro. Da bo.